haciendo cascadas de estrellas y lunas. Estrellas, mira qué bonitos ok. para la época navideña. Sí, en las fachadas, qué preciosas se ven. Estamos justo a tiempo para los que van a revender. Este es el momento sí, adecuado, ¿verdad, Tete? Christopher, es el momento perfecto. Para invertirlo. Porque la barata que te arrebata te está dando los precios por caja baratísimos. Por ejemplo, vamos a empezar. Si quiero esta cajita así nada más de luna con estrellas, así como dice aquí. ¿Una pieza? Una pieza nada más. Esta pieza, ¿cuánto me sale? Te salen 250. Y si la quiero por caja máster. Pues por la caja te sale 190 pesos. La barata que te arrebata. Ok, sí está para muy económico. todos tus suscriptores.